Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Serampang serimping. Dan gendongan dibikin seramping. Siapa itu di samping? Omongan mantan baru pada sampai, Bang. Alhamdulillah, akhirnya yang aneh jadi akhirnya datang juga. Iya, Bang. Bang, naik bis patas ke pasar Minggu, nemu bungkusan isinya kentang. Lah, maksudnya, Bang? Hati was-was selama menunggu, saya kira rombongan besan kagak jadi datang. Aduh, kalau nggak jadi datang, ibu-ibu pada ngomelin, Bang. Lah, kenapa? Antara masang petasan di tengah hari. Ada-ada aja lagi Dari ya. duduk subuh, ayo udah disusulin biar lekasan datang kemari. Oh, jadi roman-romani ibu-ibu udah nggak sabar. Kemana-mana sih begitu. Dibalik kagak sabar, Bang. Bang, dengerin nih, kalau pengantin kagak jadi datang, terpaksa gua juga yang bakal gantiin. Aduh, kagak bisa begitu lah. Lah, emang kenapa, Bang? Kudu dua-duanya, nggak bisa satu-satu. Main bola aja ada gantinya. Tuh abang tahu. Nah, iya. Bang, punya pelataran di depan rumah tanamin seladi ame meladi. Kan abang tahu Bang Farhan sama Po Ana pacaran udah lami. Kalau kagak jadi bisa patah hati. Emang abang mau tanggung jawab? Ya, Bang, masalah tanggung jawab bukannya gua sombong, Bang, ya. Tanggungnya gua ogah, jawabnya gua mau. Buju kagak bisa begitu. Kagak bisa lah. Ijo-ijo daun rambutan jatuh ke bawah pada berserakan. Entah jodoh entah bukan, semua Allah Ta'ala yang menentukan. Wajib. Itu abang tahu, Bang. Bang, bismillah awalnya kate Rohman dan Rohim turut beserta. Bang Aye bawa kabar berita lantaran Bang Farhan pengen duduk nikah. Oh, jadi Bang Farhan Jojo datang kemari pengen duduk nikah. Kagak, numpang makan di mari, Bang. Ah, buset. Iya. Bang, bismillah emang pakai lagu Sike. Suruh Yasin banyak ayat-ayatnya. Iya, Bang. Kalau emang tuh Bang Farhan udah siap duduk nikah, apa udah dibawain segala persyaratannya? Persyaratannya, Bang. Iya. Tuh dia aye bawain tuh serah-serahan tuh, Bang. Banget, Bang, banget tuh. Mana? Tuh, ada mobil-mobilan. Ada lagi Honda Jazz di belakang, Bang. Buat persyaratan juga. Ada orang numpang parkir. Ah, suwe lo. Nama bukan syarat, Bang. Oh, bagaimana itu syaratnya emang, Bang? Eh, Bang, abang dengerin. Kepiting mencabit kerang-kerang dijabit ke lubang batu. Pasang kuping abang biar terang. Ya. Rubuhin dulu punya palang pintu. Waduh, rebutin perawan mari kudu pakai palang pintu, Bang. Jangan kata perawan nenek kudu pakai berantem. Waduh, nanya cakep banget, Bang. Iya. Bang, jangankan palang pintu, palang kereta Bang Farhan gragotin. Kalau emang persyaratannya begitu, sampai mana aye bakal turutin? Nekat ya, Bang. Udah kepalang tanggung, Bang. Gini, Bang. Kukuruyuk si ayam jago jalan di pematangan sawah. Iya. Abang mah di sini jangan so jago, kagak tahu yang lo dapin siapa. Siapa emang? Lah, siapa gua nanya malu? Lah, lu nanya gua nanya siapa? Pengennya lah. Bang, tahu Bang di siapa, Bang? Tuh, nggak tahu, juragan dia nggak tahu. Minggir dulu. Gua mau dia foto. Itu ntar dulu. Coba gue pengen lihat abang punya jurus. Ini Bang, mana ini, Bang? Iya, gua liatin. Banyak-banyak tangan nyontek lagi. Bujuk boneka ulangan. Berkeras juga deh. Iya dong. Bang, kalau begitu kita damai aja gimana, Bang? Damai. Damai aja biar cepet, kasihan ibu-ibu pada kepanasan. Kagak salah nggak damai. Lah, kagak salah. Yakin? Yakin. Udah, Bang. Makan somai di atas meja, beli korma tolong titipin. Maksudnya, Bang? Damai sih boleh-boleh aja, tapi malam pertama tuh nganten gue intipin. Lah, bujuk menang dia lu kagak ada juragan itu, Bang. Damai. Lah, Bang, kagak bisa begitu ini kalau kayak begitu, Bang. 1 2 3 dan 4 ada itik gituin anaknya. Abang pukul air tangki sambil lompat, Bang Alvan jago nih, Po Alia tandingannya. Ini jawara aja, Bang. Lah iya, Bang, ini jawara ini, Bang. Kaki berdarah kena kawat. Oh. Ya, jangan lupa tiap malam gunting kuku. Lah, iya. Senyuman Neng bagaikan pesawat yang mampu terbangkan hatiku. Bang, bagaimana, Bang? Ayo deh tunjukin tuh, ayo punya jurus, Bang. Di sono kentang, di sini kentang. Kentang sepikul gua bagi dua. Lah, iya. Di sono nantang, sini nantang, main kita main pukul berdua. Bu, keras dia. Bang, abang punya kentang, ayo masukin dalam kaleng, abang nantang. Gua tantang. Tuh. Hebat, Bang. Ada lu di depan. Memang ikan cepat, ikan lebih cepat, lebih bagus lah. Jangan ini teh. Tuh, awas si ikannya lah. Iya, Danu di depan situ. Danu di belakang besan. Di belakang besan. Salah. Gua di depan ini, dia di belakang besan. Di belakang besan dia. Belakang besan. Gua di depan sana. Balik golok, golok bang. Pantai. Golok. Ini golok pas bang golok bang ya. Aci mantra. Lu takut masih takut tapi masih berani lu. Lah bang nyali. Oh, nyali lu gede ya, terusin deh. Nih, tuh. Nih, tuh. Nih, tuh. Nih, tuh. Awas. Udah bang, kasihan bang, anak yatim bang. Kasihan udah. Keras deh. Lu lawan sih. Lu lanjut, lu lanjut. Gue nih. Iya, lu yang lawan deh. Pegangin. Mana yang lawan gue? Eh gua, kenapa lu? Lu balik enggak? BGS, gendut-gendut sialan. Ngomong apa lu? Hei. Beli kentang gua taruh di lemari. Gua tantang lo kemari. Jadi. Bang Bintang Sawan Awan. Iya, Bang. Saya hitungin satu. Iya. Berapa banyak lo bawa rombongan bakal gua kawinin satu persatu. Rombongan mana laki perempuan? Lu lah. Eh, Bang di dalam sumur. Eh, Bang Bintang emang sawan awan di dalam sumur emang ada ikan awan. Bang, gue emang bawa banyak rombongan perawan tapi sayang umur 70-an. Lo mau? Buset, 70-an. Iya. Bang, di dalam sumur emang ada ikan lohar. Paling enak ke kampung rambutan. Eh, biar kata lo bawa perawan umur 70-an, yang penting punya banyak kontrakan. Iya. Yang banyak lo. Bang, kita cepat nggak bikin ini, Bang. Weh, cakep. Lama anda. Ini berantem. Jadi. Hei, Bagus tuh. Iya. Eh, celengan dindingnya kebuka. Ayo lagi dulu. Tadi. Kon. Pegangan gitu nape? Ah, lu amat kayaknya. Lumayan lah, Peci. Enak aja. Gua tuh. Makan lo. Ayo. Headset. Galak juga kau jadi buatan. Perjanjiannya malam nyenteng kagak rauk-rauk nikah. Buset dah. Makan kepiting deh tadi. Emang mau kabur apaan? Lanjut lah. Lanjut. Jatuh lagi kan lo. Buset dah buang-buang mulu buang sampah. Bang makan ketoprak di pasar Mester. Eh, pulangnya nonton Tanjidor. Gawara abang sekali ketoprak udah kita kejar kan bikin kendor. Coba lo lihat, coba lo lihat. Kendor gak tuh bijinya tuh? Jangan bang, ntar pada takut. Abis nonton sama makan Tanjidor. Iya bang. Putar arah lewat Bekasi. Lo ngatain biji gua kendor, makasih. Mana lagi? Celengan. Lo dingin gua kayak lemang main Smackdown. Lo lagi. Yo, dong. Lo yang tadi ninin gue. Iya. Sini lo. Tidak. Awas lo. Mampus lo. Suara gua, Bang. Apaan tuh? Mane kulon, mane wetan. Iya. Rumah panggung belalaki Iya, lapang. Bang. Lo datang kemari jangan bikin rusuh. Asal lo tahu kebo beranak 9 dia punya buatan. Jalan bener. Iya. Awas. Cukup, cukup, cukup. Mana lagi? Mana lagi yang mesti habisin? Bang, bagaimana bang? Jawara abang udah kalah bang. Masih ada lagi. Apaan tuh? Iya. Gimana bang? Apa ayam rombongan dia boleh masuk? Dulu, masalah masuk gampang, masalah satu syarat lagi. Syarat bagaimana lagi bang? Coba ibu denger bang. Pergi ke pesta pakai sepatu, pakai berlima, pakai ke pesta adat. Kalau emang tuh Bang Farhan mau diangkat menjadi mantu, bener dia banget membaca 2 kalimat syahadat. Oh, baca 2 kalimat syahadat bang. Iya. Nah, bang dengerin kuping baik-baik deh bang. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, siapa? Iya. Oh, belajar. Bisa aja teh kunyuk. Ya. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Udah. Udahan. Udah. Ya, ngobrol dong. Sedih banget nih dengernya juga. Bagaimana bang tuh syarat yang abang pengennya udah ayo tunjukin bang. Aku mau nanya nih. Boleh, tanya abang Eh, tentang apa? rambutan none dari penjate. Oh. Makan donat, minum jus melon. Maksudnya? Saya pengen tanya nih pengantin. Nanya apa itu? Donat apa belum? Bang di sana dulu. Oh udah. Dari tadi begini mulu pegangin. Nah, lepas pakaian baru. Bagaimana bang? Api ayam normal dia boleh masuk bang? Saya pertama di lakuin nih, saat kedua dilakuin juga bang. Bagaimana? Ayo segenap dengan rumahnya Po. Mana? Ayo segenap dengan rumahnya Po Ana. Hah? Bisa bilang. Bilang apa itu bang? Kalau Bang Farhan datang di malam Jumat, jangan lupa duduk bersila sambil mengaji. Lantaran Bang Farhan datang dengan segala hormat, Ya. terima dengan senang hati. Ah, luar biasa.